Pamiarsa, ring galah pungkuran nglimbak gatra antuk fotokopi e-KTP ring warsa 2024 nenten kawigunayang malih. Santukan rauh mangkin sampun wenten identitas kependudukan digital utawi IKD. Nanging sane nganggen IKD kakantenang kantun dahat kirang. Kepala Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Denpasar, Dewa Gede Juli Artabrata maosang, ngenenin indik ngawigunayang fotokopi KTP inucap anutin saking lembaga pengguna. Pit prade lembaga inucap kantun muatang fotokopi, kantun kadadosang. Durung wenten pamurugan sane permanen. Nanging ring sajeroning ngurus dokumen kependudukan ring Disdukcapil Kota Denpasar, kakantenang nenten muatang malih fotokopi KTP. Pengurus wantah muatang antuk nagingin formulir sane katrima. Paiketan dane taler ngwedarang indik IKD. Manut dane, kantos mangkin IKD durung dados pengganti KTP, wiadin dokumen kependudukan sane lianan. Wantah sida ngwantu antuk nyangkepin kakirangan, pit prade blangko KTP nenten kasiagayang sida ngawigunayang IKD. Sane mangkin sawatara lembaga sampun nganggen IKD, saha nenten muatang malih nyihnayang KTP fisik. Silih tunggilnyane sakadi ring bandara. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.